Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг социалон фиддон снысан кӕныны тыххӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонмӕ хауынц, 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы фӕкӕсынцух бинонтӕ ӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ. Курдиӕттӕ исын райдыдтой ивгъуыд азы 30 декабры паддзахадон лӕггӕдты порталы. Бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр, уыдонимӕ Уӕрӕсейы цыппар ног субъекты, афтӕмӕй. Ӕдӕппӕтӕй нысангонд ӕрцыд 532 000 курдиаты, зӕгъынц пенсион фонды специалисттӕ. Ӕртыккӕгӕм январӕй курдиӕттӕм райдыдтой кӕсын. Уый паддзахадон лӕггӕдты порталы адӕмӕй курдиӕттӕ исын та райдыдтой цыппӕрӕм январӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, иумӕйаг социалон фиддонмӕ бахастой раздӕры фиддонтӕ, ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕн, ӕртӕйӕ аст азы онг, стӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕн фӕкӕсынхъуаг бинонтӕй, стӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн. Бинонты иумӕйаг ӕфтиӕгтӕ регионы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры нысангонд бӕрцӕй фылдӕр хъуамӕ ма уой иу адӕймагӕн. Уыимӕ куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр хъуамӕ уой Уӕрӕсейы гражданинтӕ ӕмӕ цӕрой ӕппыныдзух нӕ бӕстӕйы.